Ya, kita masuk ke materi selanjutnya yaitu creating function. Objektifnya setelah kita mempelajari ini, kita minimal bisa mendefinisikan, menggambarkan bagaimana mengenal function, membuat store function, invoke a function, remove a function, differentiate between a procedure and a function. Function itu nama PLSQL yang bisa mengembalikan nilai. Function bisa disimpan dalam database sebagai skema objek untuk disiapkan pada eksekusi. A function is called as part of an expression. Sintaksnya yaitu create or replace function, nama fungsinya apa, parameter 1, model 1, data tipe, parameter 2, dan selanjutnya return data type is as PLSQL block. The PLSQL block harus punya at least satu nilai balik. Dia harus punya minimal satu nilai balik sebagai statement. Creating a function yaitu editor kode to create a function file SQL. Lalu kita load eksekusi filenya, lalu source code, lalu dikompile, lalu kita panggil. Creating a stored function by using iSQL plus. Enter the text of the create function statement in an editor and save it as a SQL script file. Run the script file to store and the source code and compile the function. Use show errors to see compilation errors. When successfully compiled, invoke the function. Creating a stored function by using iSQL plus. Example, get salary.sql. Jadi we write the code and save as get salary.sql. Nah, di dalam get salary.sql itu kita ketikkan create or replace function. Nama functionnya yaitu getSal. PID in employees.employee ID %type return number is v underscore salary employees.salary %type (2 sama dengan 0). Begin, kita select salary, lalu ke dalam tabel v salary from employees where employees ID sama dengan p.id, return v.salary and getSal. Execution function. Invoke a function as part of a PLSQL expression. Create a variable to hold the return value. Execute the function, the variable will be populated by the value returned through a return statement. Executing function example. Calling environment. GetSal function, jadi 117 kita dapatkan fungsi nilai getSalnya, lalu load and run the getSalary.sql file to create the function. Dijalankan. Variable getSalary number lalu diexecute. GetSal sama dengan 117 print getSalary, maka akan muncul yang diinginkan. Advantage of user-defined function in SQL expression. Extend SQL where activities are too complex, too awkward, or unavailable with SQL can increase efficiency when used in the where clause to filter data, as opposed to filtering the data in the application. Can manipulate character string. Invoking function in SQL expression sample. Create replace function, text p-value in number, return number is, begin, return p-value dikalikan 0,08 and tax. Lalu kita jalankan, select employee ID, last name, salary, tax, dan kurung salary, kurung tutup. From employees where department ID sama dengan 100 tes, di enter akan muncul tabel yang diselect. Location to call user-defined function. Select list of a select command. Condition of the where and having clauses. Connect by start with, order by, and group by clauses. Values clause of the insert command. Set clause of the update command. Restriction on calling function from SQL expression. To be callable from SQL expression, a user-defined function must be a stored function, except only in parameters, can only valid SQL data types, not PLSQL specific types as parameters. Return data types that are valid SQL data types, not PLSQL specific types. Function called from SQL expression cannot contain DML statement. Function called from update or delete statement on a table T cannot domain DML on the same table T. Function called from an update or delete statement on a table T cannot query the same table.
Function called from SQL statement cannot contain statement that end the transaction. Calls the subprogram that break the previous restriction are not allowed in the function. Restriction on calling from SQL. Jadi kita akan buat terlebih dahulu functionnya, lalu kita jalankan. Maka kita update, maka akan muncul update employee set salary TML call SQL error at line 1 tabel PLSQL employee is mutating dimutasi. Trigger function may not see it. Removing function, drop a stored function. Sintaksnya drop function, nama fungsinya apa, contoh drop function getSal. Semua privilege yang diberikan pada function are revoked when the function is dropped. Semua privilege yang diberikan pada function itu akan dihilangkan pada saat fungsinya dihapus. The create or replace syntax is equivalent to dropping a function and recreating it. Privilege created on the function remain the same when the syntax is used. Procedural function. Kita panggil calling environment, procedure in parameter, out parameter, in out parameter. Calling environment function berputar secara terus-menerus. Comparing procedure and function. Prosedur itu dieksekusi pada PLSQL statement kalau function itu invoke as part of an expression. Kalau prosedur itu do not contain return clause in the header, tidak boleh memasukkan return clause di header. Kalau function itu harus memiliki nilai balik. Kalau prosedur tidak memiliki nilai balik satu atau banyak nilai. Kalau fungsi minimal satu. Kalau prosedur can contain a return statement, must contain at least one return statement. Benefitnya yaitu mengimprovisasi performance, easy maintenance, improve data security and integrity, improve code clarity. In this lesson kita minimal sudah belajar function yang bernama PLSQL block yang harus memiliki nilai balik, fungsi yang dibuat dengan menggunakan create function, function yang dipanggil sebagai ekspresi, fungsi yang disimpan dalam database bisa dipanggil pada SQL statement, fungsi bisa dihapus dari database dengan menggunakan drop. Pada umumnya kita menggunakan prosedur untuk menampilkan action dan function to compute the value. Ya, that's it. Apabila ada salah kata mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.